Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Sương jing leh klei mmuñ đưm hing ang mơ̆ng mnuih mơ̆ng ti čar Thanh Hóa, đru mguôp kơ klei mơ̆ng gru mngač hlăm klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang kyar đĭ hĭn. Klei bi êdah mơ̆ng knhuah mĭn anak mnuih, bơni kơ klei khăp čiăng êkei mniê mâo sương bi êdah klă nik hĭn êdi. Mmuñ sương mâo dua mta phŭn, anăn lĕ sương tui si khăp leh anăn sương tal. Mâo mčeh mjing tui si khăp leh anăn mmuñ mơ̆ng klei mčeh mơ̆ng êlâo. Sương tui si khăp mâo bi mlar hlăm ƀuôn sang mơ̆ng gưl anei hlŏng kơ ênuk gưl mkăn. Bi hlăm anăn sương tal jing leh klei bi mgăl êkei hŏng mniê, pioh bi êdah klei juăt kral, klei yăl dliê hlăm klei khăp čiăng. Ară anei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă mơ̆ng ti kdriêk Thạch Thành, čar Thanh Hóa, adôk djă pioh kdrăp gru dhar kreh, knhuah gru dhar kreh kdrăp đưm hlăm klei tŭ yuôm, hlăm anăn mâo klei mmuñ sương bi mgăl mâo knơ̆ng bruă hŏ hưn mjuăt ktang asei mlei leh anăn čhưn dhing knŭk kna tŭ yap. Kdrăp gru dhar kreh mâo knŭk kna tŭ yap. Bắc Nam chung giọt màu đao cất cao, riêng hát lối chào các bạn em ra bàn ơi. Sa mta klei mmuñ đưm amâo mâo dưi kƀah hlăm knhuah hdĭp mnuih mơ̆ng. Khăng mâo yua hlăm klei mmuñ êkei mniê, bi êdah klei khăp čiăng, klei yăl dliê hlăm knhuah hdĭp. Lăn mâo sương, mơ̆ng mâo rang. Mnuih mơ̆ng amâo mâo yap ti ƀĕ anôk dôk, grăp čô mnuih thâo sơăi kơ klei mmuñ sương đưm mơ̆ng djuê ana pô. Lu thŭn êgao, khă kpăk gun bruă dưn mơh. Klei khăng ƀuh ung pleh brô̆ mô̆ dôk mmuñ msĕ anei nanao khăng mâo hlăm dŭm boh sang kơnung dlông mnuih ƀuôn sang mơ̆ng ti xã Thanh Minh, kdriêk Thạch Thành, čar Thanh Hóa. Khă thŭn leh khua msĕ anei, ƀiădah sĭt neh gơ̆ mmuñ, snăn amiêt êkei lŏ hdĭr hdơ̆ng dôk hmư̆. Čiăng msĕ hlăk êrai dam. Digơ̆ mmuñ êkei mniê hŏng klei yăl dliê hlăm pưk hma, amâodah hlăm sang kơnung dlông ti dŭm ƀăn lăng. Mơ̆ng dŭm klei mmuñ duê dăng anăn, mâo leh lu mnuih jing ung jing mô̆. Êlâo dih, djuê ana hmei sĭt mâo dua čô mnuih bi khăp čiăng snăn tơ mâo êkei lăng mkăn hriê, mâo phung êkei hlăm lăng mmuñ mđưm điăl. Tơdah dua nah bi mmuñ djŏ klei yăl dliê, hlŏng kơ klei khăp čiăng, snăn mra truh kơ klei bi dôk. Lu mkruôp êkei mniê amâo mâo thâo mmuñ, snăn bi mâo êkei mčhar bruă bi kuôl kă sa êjao, knang kơ êkei mčhar djă ba ƀañ kpiê đĭ nao sang mniê êmuh mô̆. Sương, klei mơ̆ng anăn lĕ jăk, mblang lĕ klei khăp. Anei lĕ êniăng mmuñ bi mgăl êkei mniê hŏng mnuih mơ̆ng. Mnuih mơ̆ng đĭng đăo amâo mâo thâo sương, amâo djŏ anak čô aduôn yă Dân. Yang mčeh mjing hlăm klei kahan, mjing lăn mjing êa. Klei yăl dliê sĭt aduôn yă Dân, ênông sương găn gao lu krĭng lăn thành. Kăn thâo hlei, aduôn mra jao sương ti anôk leh anăn kơ hlei pô. Truh krah wah êlan, tloh klei ênông, sa boh êpai lĕ ti mơ̆ng ai, bi kŏ dih lĕ ti mơ̆ng ŏng. Ênông sương gơ̆ lĕ djăp anôk. Kyuanăn, mnuih mơ̆ng lĕ djuê mnuih mâo klei mbhă mơ̆ng Yang Adiê brei. Kyua klei myơr brei snăn bi djă pioh kơ dŭm gưl ênuk anak čô. Klei yăl dliê kơ aduôn yă Dân mơ̆ng ƀĕ phŭn mâo, kăn mâo mnuih hdơr lei. Knŏng thâo mă mơ̆ng phŭn thâo blŭ, thâo mmuñ snăn hlăm lăng, êngao ƀuăn, djăp anôk kwang ênai mmuñ sương. Grăp mlam hlăm dŭm boh sang kruôm dlông, ênai phung êkei mniê đung kwang boh klei êđăp ênang. Mmăt anei ayŏng hmư̆ adei sương, hmư̆ ka djŏ ayŏng đăm ăl, adei sương ka tuč ayŏng đăm tlao, mmuñ čiăng kơ mơak mlam phung aguah. Cái bản sắc ngày xưa các cụ tức là có một lá canh thôi. Kdrăp gru dhar kreh đưm êlâo mâo dŭm mnuih khua mduôn mâo sa mnga djam. Hŏng dua nah djam jăm dŭm boh, lač sương rang ai ktang. Ti gŭ mâo phung êrai dam bi mmuñ amâo mâo sa tŭt mta mnơ̆ng msĕ anei ôh. Ƀiădah mơak mmuñ nanao yơh truh aguah. Mmuñ kơ mông mdiê djŏ yan boh mnga djăp anôk. Anăn lĕ klei êmuh si bi ngă čiăng bi ala kơ dăng găp. Bi klei mmuñ bi mgăl klei amra dleh mơh. Knŏng êmuh hrăm dua tlâo boh bi tĭng dih amâo mâo thâo lŏ mgăl wĭt amra lui yơh. Mdê hŏng djuê ana Thái, djuê ana Hmông, mâo knhuah mă mô̆. Amâodah knhuah pĭt hrăm mơ̆ng dŭm djuê ana tĭng dưr. Knhuah bhiăn duah mnuih khăp mơ̆ng. Grăp mmăt, phung êrai dam hlăm ƀan jak nao kƀĭn ti sa boh kơ êsei, amâodah sa anôk čhưn mơak. Dôk gŭ dua pruê̆ anăp mbĭt, leh anăn mmuñ sương bi mgăl. Mơ̆ng dŭm klei boh pia, digơ̆ kreh mbruă mtă asăp pô čiăng lač hŏng mnuih dih. Tối nào cũng cứ đốt đèn dầu, chứ ngày xưa đốt đèn dầu là nhà thì nhà gác ấy. Grăp mmăt čuh pui kđen, bi lŏ dih knŏng mâo pui kđen sang kruôm dlông, lăng ñuê mâo sa tĭng êkei, sa tĭng mniê hmư̆ yơh. Knŏng mmuñ hŏng klei khăp čiăng snăn kơh bi mmuñ. Amâo djŏ sa, dua hruê, sa mlan ôh. Đa truh dŭm mlan, đa truh krah thŭn. Mmuñ nanao snăn yơh. Mmuñ sương kha hlue klei đưm êlâo, ƀiădah gơ̆ mâo mčeh mjing čiăng kơ djŏ guôp hŏng klei mâo, klei khăp mơ̆ng mnuih mmuñ. Djŏ mmông, bi mmuñ truh mlam ka mjưh mơh. Dŭm gưl msĕ anăn, ktang mmuñ ktang jăk, wơr bĭt hĕ mnĭt mmông, ai tiê hlue hniăng klei mmuñ. Hlăm klei mmuñ mgăl mơ̆ng dŭm čuê êkei mniê, tui hlue si klei thâo mơ̆ng phung êkei dam mniê êra. Bi amra, bi êdah kơ klei jăk mơak, klei hnĭng ênguôt, klei ăl čuñ amâodah klei êđăp ênang. Phŭn tal êlâo hriê ti lăng anăn lĕ, mmuñ mđih mđiăl. Êdei anăn kơh, phŭn dua čô bi mmuñ kơ klei khăp čiăng. Sĭt mmuñ truh klei bi dôk. Phung êkei yăl dliê 10 klei. Bi kâo lĕ mniê kâo khăp kơ ayŏng. Snăn kâo yăl dliê 10 klei hŏng ayŏng. Mâo jih jang 10 klei dliê, 10 klei khăp, 10 klei hơiêng, 10 klei hdơr. Tĭng êkei, tĭng mniê bi yăl dliê mbĭt. Msĕ si klei mmuñ. Sa klei dliê lăng ñuê lĕ abăn mgang. Dua klei guôn mmăt mlam adiê mmăt. Tlâo klei ti hang čuah tač êa ksĭ. Pă klei bi mkŏ klei khăp. Êma klei bi ƀuăn rơ̆ng krơ̆ng ai. Năm klei ayŏng grah hriê dlăng kơ mniê. Kjuh klei amra jing boh tâo êa mah. Sa păn klei ayŏng gĭr dôk mniê pô hơiêng. Dua păn klei ayŏng truh dôk mniê leh. 10 klei ayŏng hlue lă lar hŏng adei. Snăn kâo lŏ yăl dliê hŏng ayŏng lĕ. Sa klei gĭ ƀŭk, dua klei blŭ hrăm čiăng kơ êbat, tlâo klei êdah miêng klŭn, pă klei khăp kơ êgei kô̆ mniê siam, êma klei khăp kuê ao buh ñŭ, năm klei đua đuôn jŏng kă klei siam, kjuh klei amra jing boh tâo mah, sa păn klei kâo gĭr dôk êyơh ayŏng ah, dua păn klei kâo amra dôk, 10 klei kâo gĭr hlue lă lar hŏng ayŏng. Nanao snăn bi yăl dliê klei khăp čiăng. Ênai mmuñ êdu ktang mơ̆ng lăng anei hlŏng kơ lăng mkăn, mơ̆ng sang kruôm anei truh čuôr sang kruôm mkăn, mơ̆ng mmăt hlŏng truh kơ aguah. Hŏng mngač pui kđen pui rôk, êkei mniê knŏng ƀuh ală ruah găp pioh ngă yăl dliê klei êmuh hrăm. Êkei ti kbhôk êngao, mniê ti kbhôk lam. Klei khăp čiăng mơ̆ng mniê êra hŏng êkei dam, ênang êđăp msĕ si lăn hŏng êa hlăm troh dliê. Dôk hmăng drei nao mă djuh mbĭt, nao mă êa sa ƀăng, pưk hma dôk kđap sa êyui kyâo. Adiê hjan ƀrui bi đua sa boh đuôn jŏng, adei wĭt anôk lăn kbưi mương, ayŏng mơĭt adei đuôn jŏng kô̆ nao mă bruă, mơĭt kơ adei hlai hăng pioh ƀơ̆ng. Čiăng kơ êlưih êlan wĭt, ayŏng amra ngă mtâo sang adei, adei amra ngă mtâo sang ayŏng. Găn gao dŭm thŭn mlan hlăm klei mblah ngă mtô phao ktuang, mâo dŭm gưl boh hŏng klei dleh dlan leh anăn hŏng klei bi ktlah. Klei mmuñ lŏ jing leh klei bi mkŏ krơ̆ng kjăp, klei khăp čiăng ung mô̆ mơak mñai. Cho tình nghĩa vợ chồng thủy chung. Dao vàng cắt ngọn chuối tiêu. Dhŏng mah khăt êdŭk anam mtei biêr, čĭm hiu ƀơ̆ng mâo anôk dôk, bi kâo knŏng khăp kơ ih. Snăn, knŏng khăp kơ sa čô mnuih, leh anăn mmuñ hŏng sa čô mnuih anăn đuč. Ƀuh klei dhar kreh mơ̆ng đưm đă lă êlâo truh ară anei. Klei bŏ pia amâo mâo klei blŭ jhat ôh, knŏng hŏng klei blŭ yăl klei khăp čiăng. Drei ñu kma hlăm ai tiê, leh anăn drei jhŏng mbĭt hŏng klei mtrŭt mjhar, leh anăn klei mĭn mčeh, čiăng kơ digơ̆ êmuh ya mta klei drei lŏ wĭt lač bi hmăr. Ară anei klei mmuñ sương ƀrư̆ dơ̆ng luč rai leh. Arăng amâo mâo lŏ ƀuh ôh dŭm mmăt phung êrai dam hlăm ƀan kdŏm mmuñ ti djiêu kpur pui trơ̆ng. Amâo mâo lŏ adôk ôh dŭm klei khăp čiăng mâo mơ̆ng klei mmuñ. Mnuih mơ̆ng hlăk ai ară anei ƀiă khăp kơ klei mmuñ đưm. Kyua hŏng klei bi hmăng dŭm hnơ̆ng mmuñ đưm ƀrư̆ dơ̆ng luč rai. Bi hlăm dŭm klei mơak hlăm lăng să grăp blư̆ neh nga mmuñ sương. Kñăm bi êdah klei pô thâo kdrăp gru dhar kreh êbat siap đưm êlâo. Amâo mâo sương, amâo mâo mơak, amâo mâo sương mdiê amâo mâo truh ƀâo mnga, ana ktơr amâo mâo boh, amâo mâo sương, êkei mniê amâo mâo jing ung jing mô̆. Klei sương anăn lĕ, klei phŭn mkŏ mjing klei êbat siam mơ̆ng kdrăp gru dhar kreh hlăm krĭng. Kyuanăn, neh gơ̆ dlăng msĕ si ngăn drăp hlăm ƀuôn sang, leh anăn bruă mă mơ̆ng neh, bi mkŏ leh dŭm phung kreh thâo djă pioh ngăn drăp đưm anăn lă lar hlue thŭn mlan. Ară anei hmei lŏ djă pioh kơ phung hđeh điêt msĕ anei, hmei knŏng mtô mă găp ơi snăn đuč. Bi phung êrai dam gưl hmei snăn, hmei amra mtô hriăm ñu mdê mơh. Ară anei khua mduôn leh, huĭ mgi dih amâo mâo dưi lŏ mmuñ ôh, snăn bi mtô kơ anak čô, čiăng kơ anak čô djă pioh đăm luč rai. Sĭt truh tlam, hlăm sang điêt mơ̆ng neh, lŏ đŭng kwang ênai phung hđeh dôk hriăm mmuñ. Ung mô̆ neh nga, ngă bruă rŏng hđeh, lŏ jing nai mtô mmuñ. Ung mô̆ ngă nai leh mduôn asei, leh anăn phung hđeh hriăm đơ điêt. Klei khăp hơiêng, klei hơĭt mđao phŭn mơ̆ng klei khăp čiăng kơ mmuñ sương, mơ̆ng djuê ana ngă phŭn. Ba leh klei đăo knang hlăm mnuih mơ̆ng kơ klei jing jai rơ̆ng kjăp mơ̆ng dŭm klei mmuñ phŭn đưm. Về sự tồn tại vững bền của những câu hát.